Да, ма да, иштта тхо луьйна лаьцна боху, нана Ӏарам муха йира шена бохуш. Короче, хала метта валина, аьлча деш дӀа ма жила. МархӀа бутт бара. Короче, Аллахье карара аьлча, дукха шара, иблис, жинаш дӀа ца даьхкина, дӀадаьхка хӀума йоцуш, короче, гӀирс-тӀаьхьа, ша даш дӀадихкина дац кху шара. БархӀ, хӀара ишо иссо ву-кх, на 70 тысяч лет иза. БархӀ де лаьцна Ӏарбой цунах гена яьккхина ас, исс хьакъ. Иза кхан ма яц хьуна, то есть на 70 тысяч лет некъ ма беза бу. Санна, хӀара вай пачхьалкх кхолла, вай билггал лерина делахь, суна а, шуна хаийла лаьа, вай тӀом бан а безар ду шуна. Вай цхьадолчуьра дала а дезар хир ду шуна. Вай къийсам хир ду шуна, вай чӀогӀа хала ла а езар ю шуна. Амма нагахь санна, хӀинца хӀокху хьагулделла долу хӀара къам оцу лаам тӀехь делахь, ас сайна тӀелоцу шуна декхар хӀара некъ дӀабахьа. Аллаху акбар. Эццехь, и хӀинца ас дуьйцуш долу адам, маьхьарца и майда иккхара, Аллаху акбар аьлла. Со цхьаъ вара царна юкъахь лаьттинчарах, и мохь тоьхна. Аллаху акбар. Мохь тоьхначарна юкъахь 30 шарахь лаьцна цхьаъ вара боху. ХӀара хӀинца дийна ма ву и мохь беттар, и хӀун ду, дан ма ву. Аса тӀом Англехь беш бу-кх. Къамбелла нах бу уьш. Уже делахь вай лело дош дац, цхьа а мукъа хилла ца догӀу кхунах. Аьлла шайн чохь Ӏе ца хаьа царна, оццул хьекъал ца кхочу церан. Ахча дац тӀаккха. Ахчанах хӀун до церан хенахь, ахчанах хӀун до цара? Литвиненкона тӀехьажор ву. Литвиненкона тӀехьажор ву. Половина 211 чай малин. Ну, кху тӀе мел болчу а бохуш. Жовхар шаркъ язо вайтина ма варий, шариат язо. Цигахь и хӀунда ца дуьйцу те цо, уголовный кодекс, да, это боеголовка, да, четыре часа. И чохь нахана и дӀадийца деза. Ша язде вахийтинарг, ша дийнарг дуй, ша дийнарг цо деначул тера дуй иза. Ша вахийтинера бохуш ма вара иза. Юха Масхадовс вахийтина хилла яра. Цо хьаволаьрша хьа а ца вухуш, висина ма вуй. Большой специалист волчун тера ду-кх по шариату. И хӀинца тахана вайна юкъахь хилла болу барт хилла бац, хӀунда аьлча хӀокху юкъахь къахьоьгуш болу нах вовшийн баша а беш, вовшийн тешам а бу, вовшийн ларам а бу. Цхьа а цхьанний дош дагдан гӀерташ вац, цхьа а цхьанний кӀелхьа гӀерташ вац, цхьа а цхьанний хьуьлла дӀа а оьхуш, кху чохь дерг дӀадуьйцуш вац, цигарниг хьакхоьхьуш вац. Вай оцу хӀуманах дӀацӀанделла. ХӀара дӀадоладелча хьуна дуьйна дӀа оцу структуре, КГБ, агенташа, агенты влияния, вайна юкъера уьш хаьдда бац-кх, хӀинца хада ца хаьддехь. Ну, хӀинца уьш вайна юкъехь белахь, ну, чӀогӀа законспирировать ца дина бу-кх шуна уьш. ТӀаккха уьш Ӏатийча хьуна, вайна уьш новкъа бац тӀаккха. Нормально. Медалш, паспорташ дӀавоьду дац. Паспорт, ну, и цундела, цуьнан паспорт ву. Политический убежище. Цигахь цхьаьллиг вара цхьана вай балха эцна араваьллачу стагана политический убежище тӀелаца мегар дара аьлла, ас цхьанний бакъо елла яц. Закай Ахьмадна а ца елла, я цхьанний а ца елла. Политический убежище вай еха доьлча, тӀаккха вай эшна бохург ду иза. Вай дац бохург ду иза. ЧӀогӀа кхераме хӀума ду. Политический убежище а яхна, цигахь дуьйгӀна, шен кегийчу меттехь охьавуьйш верг, значит, уже вай вац. Иштта цуьнга дӀахаийта а мегар. МоттаргӀанаш лело еш яц цхьаммо. Цхьогал а, шайтӀанал а лело ца деза. То есть это Таханлерчу дийнахь Закаев просто оторвался от действительности, причём слишком. И ситуация я гуш вац, я гулуш вац. Накъост конкретно кхача везаш ву, Дала мукъ лахь, гӀаж еттар ву, цунна нислур хир ву, цул тӀаьхьа ца нислахь, нисло хьовсур ду вай. Така, цхьанне хӀуманна подпадать деш вац. ШарӀ хӀотто деза бохучарна, я вукхарна дагаш ма вац. Войсками Чеченской Республики Ичкерия, экс-командир отряда чеченского в Сирии, в 2022 году прибыл в Украину и воюет против России вместе с нами. Я рад вас приветствовать. Приветствую всех. Расскажите, давайте начнём с того, как вы вообще попали, оказались в Украине, для наших зрителей, которые, возможно, в этом интервью впервые будут знакомиться с вами. Ну, я думаю, не важно, как я попал сюда. Важно то, что как бы я здесь. И вот. Нормально. Дика жоп. Важно ду да, важно ду да, Россия ваха хьан муха валира дийца, дийца интересно ду тхо. ФСБ-но муьлха паспорт сел яьккхина цига, тхуна хаа деза дера. Важно ду тхо. Цундела ма хаттана тхо, тунга дуьххьал хаттар, хьо муха кхаьчна кхуза аьлла. ФСБ-с хӀун паспорт, хӀун фамилица схьавалира хьо дийца, чӀогӀа интересно ду тхо. Позывной хӀун ю ахь Лубянкехь? Адам бохуш цхьаъ вара вай, трактор тӀе а хӀоьттина шарӀ дӀакхайкхош. Мы строим исламское государство бохуш. Цунна санна цхьа позывной хьа а ма йи. Ева ю ахь, Адам ю ахь позывной, хӀун тиллина? ЧӀогӀа интересно ду тхуна ша долу хӀума. Доккха хӀума. Оцунна Колобок йина хӀун ю те, я? От ФСБ ушёл, ГРУ ушёл бохуш. Иза ма вуй церан цхьа белла. Из подвала Кадырова ушёл. Халипат, да? Он как раз Колобок йолу. ЧӀогӀа интересно дара суна, муха веана те бакъволу Сирера дуьйна схьа кхуза хьан, чӀогӀа интересно дара суна. Хаза дӀабоху, ФСБ-но хаза паспорт даьккхина хаза. Хаза даппа, фамил хӀума а хаза шен бух болуш. Это, йо, гуттара а тӀаьхьа болу меттиг балахь хаза дипломатический паспорт дӀагайтар, вайна гешана чисто дӀайохуьйталаш хетта. Полный ду, зелёный йолуш хьавеана, корта лечкъаш ца веана, но кхоьллаш а хуьлий, хиш чу гӀулвуьллуш ца веана. ФСБ-н бохам беш простой вац хьуна, наоборот, ша генерал ФСБ хир ву хьуна, ша даккха йиш йолуш хета. Дуккха а хӀума дина тхо царна. ФСБ. Цунна Герой России седа хилча, цунна Герой России седа гучубаьлча цецвер вац со, цо хӀунда аьлча эзаршкахь кӀентий ваха ма бахкийтина цо нохчий хьалдуьйцу. И 100 кӀант вийча, 100 кӀант, 200 кӀант вийча луш ма ю, хьо эзаршкахь бахкийтина ма бу уьш. Бора, хӀинца кхин а охьабахкийта кечбеш ву. Просто кхарна не фартануло, нохчий акхарой санна хьайда дӀабохур бу моттара кхарна, цхьа батальонна хьадуьйла волуш ша. Хьалха санна Ӏовдал бу моттара кхарна нохчий. Не фартануло. Майралла тӀетоха гӀерташ, Закаевс дийцина къамелаш дага ма ду, вайн мораторий дӀаяьккхина вал со европейский пачхьалкхашка. Нохчий миччанхьа а вала тӀом бан вогӀу йиш хир йолуш. Это, уверенность тӀетоха гӀерташ, хӀара дукха къамелаш ма йира. 20-30 тысяч нас там окажется, бохуш, но Финляндия хенца, если границу откроют, я щас встаю и иду туда. Меня тут ничего не держит, бохуш. И то есть, так же, как и я, сорвутся с мест десятки тысяч чеченцев, бохуш. Представь, да? ХӀинца дина къамелаш ду кхараш. Хьо просто нах уже до того лахийша хетта, там вообще береш ма бац уьш. Ца хезира. Джихади, джихади, джихади. А, пока неӀ ца карабо цига. Нохчашна каро беза, хӀокхарна ца карабо. Десятки тысяч бомба харциг болуш. Страна огромная, давай на смертный бой. СМ мича лийр шу? Маршал. Маршал ду, доьху консага. Сов де оьккху, се оьккху, хьоьжуш. Бусулба нах бац вообще, тенга бан. Тахана цхьаъ веана, и ненах лаьцна аят эцна дӀавахана, и деша вахана, юха веза. И цхьа подставной валийна, цхьа валий, хӀун дара те вай? Договорняк я моя. Да. Иди на стуле, чё, золотой телёнок, чё, зоннак вац? Готов сидеть. При царе сидел, при непе сидел. Готов и сейчас сидеть, да. Зака постоянно хьалха вала яц, мол, тӀаьхьа хӀуттур ву ша, ма ца волу цхьа. И хьалхе чӀогӀа езаш дерг ду-кх цунна хилира. Ну, аса сайна тӀе лоцу шуна. Со хьалха верг хьалха, я готов взять на себя ответственность. Ахьа, там бахсека. Аш эфир назначить йича хенахь, юкъ эшал алис, аш эфир назначить йичи, маситтаза нисделла бах цара, рейдаш арабовлуш бу, телефонаш массо а проверка йийр йолуш ю шуна, ларлолаш шайн телефон чохь ца оьшург дӀаяккхалаш олий, кхана Ӏийча эфир хир ю аьлла, ас чукхуссушехь. Иштта эфире Нохчийчуьра кегийрхой ца хилийта, оцу дийнашкахь напряжённо уьш Telegram скачать я ца бахьийта, мичча хенахь а дуьйна шаьш проверка йийр ю аьлла, и царна моттийта, просто къамел даржа до цара бах, но шаьш ара а ца бовлуш бах. И момент хьахийнера соьга, дац, хьахо лууш дара суна. Нормально. Дера, иштта реклама хьатӀавур яра те вайн, чӀогӀа дика яра вайн иштта реклама. ХӀаьта дона хӀокхаьрга нохчий ладугӀуш бу, и мотт тхаьш. Шуьга ладугӀуш мила ву те везан дела? Вообще шо нах хеташ мила ву? Просто адам мел чӀогӀа важный кейс хета хӀокхаьрга. Бренд хьеннаг ю, хьадла раскручивать диннаг. Абу воккхал вообще лартӀа вистхуьлуш вац. Ца жим, ца могуш волчу вуй те аьлла хета кхунна. ТӀаккха шолгӀачун ца вообще ца мо эр дона, ца гинийн ца хьалхаваьлла, ца хӀуманна дӀалелар, ца карах долуш волчух тера дац, шолгӀанаг. Аьлла кхоалгӀанаг вацара Адам, герой России баха ца дезар дай. ХӀара цхьа мелла иштта и замаш шуй типа цхьа хьалхаваьлла дӀаварта, воккхачуьнга хьаьжча цхьа жим, короче, бага мотт хилар. ХӀинца цаьнга гергахь цхьа жим цу хӀуманна подходящий ву аьлла гуш волчух тера ду. ТӀаккха иза цхьа чӀогӀа раскручивать волийна цара, хӀокху тӀаьхьа цхьа шарчо хьаьжча, там дустум полк, цхьа дустум хӀара, цхьа и бренд юй, хӀинца оцу цуьнан бренд конкретно раскручивать еш цара. И ши воккхо, ши ваша пропустить винара. Хьаза, Адам, халиф, хьоьга дукха сан хаттар. Абу Зайтар бу цара раскрутить беш бу, я хӀорш бу. Шаьш дийца тур хӀума, шайна дуьхьал луьйш бу кхуьш, вахо ца хьала. Шайна луьйш реклама гуш а яц хьо. Берш дуьйцуш тӀе кхин хӀун йийр яра кхин? Церан зударий, церан бераш дуьйцуш юьйлалла йолуш ю кхуьш. Нохчийн проблема йийца, ма нах хетараш. Типа нохчийн мотт буьйцуш бохуш, иза къамелана со реза вац, типа нохчийн мотт буьйцуш берш ма ала боху. ХӀара цхьаъ ю хьуна, татар ю хьуна, хӀара луьйш ерг, Абу Зад. Путин совершил агрессию. 25-го у нас проходило заседание в Бельгии Государственного комитета деоккупации, и мы в этот же день сделали заявление о том, что мы будем поддерживать Украину в этой войне, как вы отметили. И тогда мне казалось, что это не затянется так долго, потому что мир должен был отреагировать очень жестко и предотвратить продолжение и призвать к ответу Россию за агрессию. Ну, к большому сожалению, это не получилось, и мы имеем 4-го. ХӀинца хӀара ара а ваьлла, хӀокхо митинг йина аьлла, о, чӀогӀа тӀом дӀабала герга бахана хилла. ХӀара хьан вуьйцу Европа, хьан вуьйцу ма вац, хӀокхо вуьйцу. Курочкина гарза ваьлла, хӀара массарна вуьйцуш вон. Ца цхьа ца дон, самый регалия, что хьаюьйцуш хен. И лингвист, и этот, и этот бохуш. Боккъален цхьа. Пастин ашера ву там. Нет, ша и ваьстаца, во, герой, о, хуьяцун е. Ичкерийский, ега орденаш перечислить йина. Къоман цхьаъ йий, ерий, важий бохуш. Бацкъаш иштта хьаста хьожуш, тӀе ма вогӀуьйту лоьху, коьрте куьг боккхуш. Шай белла двигать веш дац, цунна регалия ший дӀатӀекхуьуш. Джамбулат Сулейманов, военный и политический деятель, учёный-лингвист, филолог, этнограф, историк, участник обоих русско-чеченских войн, кавалер высшего военного ордена Республики Ичкерия, герой нации Коман Турпал. Это ещё и не все, скажем, регалии и Бежни ву ца хӀума вац, кхи звание шун. Йоккха бертин Ӏаш яла ву сан ах яла. Участник двух войн. БӀаьг гирён бехк бу. БӀаьг гирён бехк бу. ТӀаьхьа вер ву аьлла, даддал. Урамахте, даддал. БӀаьг, цхьа бӀаьг тӀаьхьа бохтун, вот, подозрительно ву къанава. Мун ву, мун. Хьо гӀалгӀа ву аьлча, вац со гӀалгӀа. Хьо нохчи ву, хьо ва мила ву, ши цо чо иза бенкаьрс. А, боху, бара. Йо, дискотека. Иштта бер эздеш, пасунна хуй бас. Вай чо, кхера бо уьш. Со хьажа цхьа чӀогӀа колонкаш долуш дац. Даппа, тӀе запись дӀа ца хӀоттар. ДӀаяккха йиш йоцуш. ДӀасаидар баро нах хицар Ӏади. Да, о, хир дари цига, микрофон чу жин доццана, дӀа а дерзор дара кхунна. Ибрас, хаккхиш ба маттайтан, дӀахӀоттайта ма дезара царна. Бо матта. Сейчас будет исполнять азан самым прекрасным голосом. Дац колонка тӀера сара хада беш, дӀа ца баьхча, дӀа а ца доккхуш, дӀа ца хӀотта, ю, ю, ю. Шаригат дийцинарш бац а паччахьо хӀаллакьхиларш, уьш юху. Паччахьо ма дӀа ма хӀоьттина кхаьнна, шайца учреждение хир ма ю, шарипат аьлла, звание йолуш дийнахь хӀуза хьакхайкхош. Цу чохь я пхиаза дийнахь, и сарахь кхайкхийта веза цара. Я цхьамма тешам белла, исполнительный властехь цхьаъ ву бохуш лелла волу стаг вуй, И санна волу стаг тап аьлла вист ца хуьлуш, шена хетарг ца олуш, Ӏовла дац. Велла дӀаваллалц оцу политика юкъахь хилла чекхвала везаш ву шена хетарг олуш. Вай цхьана хӀуманна вайн юкъахь даьржина долу цхьа нийса делахь дацахь, цхьа хеташ долчу хӀуманах ваьш хетарг олий вай, критика дуьйладелча, о, шу барт ца хуьлу, вай барт хӀунда ца хуьлий бохуш. Даима а лоькхуш ерг и цхьа шок ю, барт ца хуьлуьйту аша, шу аша нахала дохий, барт хилийти, барт хилар ца хилар дац иза, иза сема хилийтар ду. Оцу Ӏедалехь волчу стаг, оцу политик цӀарах къамелаш деш волу стаг лелош дерг дуй, цуьнан галдаьлла нийса доцуш ду аьлла вайна хеташ дерг боху вай. Цуьнгара и даьлчи а кхано тӀаьхьа вайна бале дер долу дела, юха нисдан хала хир долу дела, юха вайна тӀехтухур долу дела, цо цхьа хӀума вай пачхьалкхан, къоман галдоккхур долу дела, хьехадо вай и. Дан хӀума доцуш, цхьа хӀуьттаренна я хьагӀ лаьцна лелош ма дац и, вай и политикехь иштта ду-кх, нагахь санна, иштта политика ца езаш верг, тӀаккха иза цхьа сельский хозяйствехь велахь, я производствехь велахь, цхьа частный секторехь велахь, шен белхаш а беш, шен сом доккхуш Ӏад тӀе веза. Иштта и хета суна, тӀаккха буьйцуш болу мотт а вай нагахь гӀазкхийн маттахь вай дийца дуьйладелчи, вайна хьехамаш бан хӀутту цхьаболу нах, о, вай иштта галдаьлла долу хӀума аша нахала доккху, аша гӀазкхийн маттахь хӀунда дуьйцу олий, вайна бехк билла сихло. ГӀазкхийн маттахь дийцар, французский маттахь, немецкий маттахь, ингалс ХӀокхуза хьовсийта, нахана хьехам беш бохуш дӀа а хӀиттина, гӀалаташ ца довлуьйту, нехан гӀалаташ ца хилуьйту. ХӀокхара санна нахана юкъахь гӀалаташ диний, хӀорш санна зуламе хилий, хӀокхара санна нах байъийтина, нах ма бац тахана хӀокху хьалакхиъна болу кегийчу нахана юкъахь. ХӀокхара хӀун дуьйцу, дуьйцу ма на. Уьш санна опасный баа ма бац, ближайшие там 20 лет, 30, 40 лет хила бац уьш. Шийтан план иштта ма яцара. Аренца берш, Аллах вой, пайхамар вой бохуш, кхерош латтор дезаш берш буй. И царна влияние ма яци, хӀунда аьлча аренца берш нуьцкъалца охьатаьӀий, байъий вариант яц. И цхьа караръяьлла кхеран. На этот план расчёта не было, таких расчётов не было. Это вариант яц хӀинца. Иза хӀун дан деза ца хаьа кхарна, цунна хӀинца хаза дийца буй, белларш хьалха йойур яра, хӀинца цунах гӀуллакх ца хуьлу. Это уже ши тӀогӀуьйтур вала, цунах гӀуллакх ца хуьлу. Короче, караръяьлла кхеран дийча. Иман, ислам чӀагӀлойла бохуш, гӀазкхий тӀехь нохчийн мотт тӀе а баьхкина. ЧӀагӀло бохуш. И дин чу диттан, диттан передоз дина. ХӀинца шу дан деза ца вара, бисна ца де. Ца хилар иза дац, царна массара пхеа а тоьхна, букъ а тоьхна, гена а ваьлла, бункер чу а ваьлла, закрыть ца дина Ӏа деза бохург догӀуна. Наивный хилар хӀун ду? Хьуна Ходорковский чохь волчу хенахь догӀуна, и Путин дуьхьал ву аьлла, и цу чуьра араваккха бохуш, кехаташ яздеш, цунна эцчу догӀуна передачанаш а туьйсуьйтуш, кехаташ кхоьхьуьйтуш, гуттар а цунна даггах цунна балет а деш, цхьа нохчийн къам открытый цӀений дан ма дуй вай догӀуна, но политикехь иштта хӀума лелаш даций, и лело ца дезий ца хууш догӀуна. И Ӏовдал мел дерг лелийна, эцчуьра ара ма ваьллинехь догӀуна, ша ма вац Кавказ дӀахеца дагахь догӀуна, ша эшахь догӀуна, автомат тера а эцна догӀуна, ткъа вари дайшций Ӏийнан меттиг Россия ю иза, Россия долахь меттиг ю иза, ша латухур ву элира. Оцу вай наха, цхьаболчу наха сагатдина волу оцу Ходорковскийс догӀуна. И санна догӀуна, хьуьлла Навальный чу ваьллинчу хенахь догӀуна, тахана Дала сихонца паргӀат воккхийла и кӀант Джумаев бохуш догӀуна. Иза гӀазкхаша массара а хьалха иккхина латухьана, и юнас догӀуна. ГӀазкхи дӀахӀоьттина догӀуна, уьстагӀий санна лаьтташ догӀуна, бор санна оцу ОМОН юкъе а иккхина, лата а летта, и уьш нах дӀасаэттина, церан хӀума беге даьккхина догӀуна. Нохчий оцу гӀазкхийн дуьхьа догӀуна, цхьа ког баккха безаш бацара, иза а юнас догӀуна. И уггар боьханиг вара националист волуш догӀуна. Тараканаш и дехке санна яй иза нохчий бохуш, къамел дина волу стаг вара и Навальный догӀуна. Иштта кхидӀа и санна йолу и декъазаллаш ю, наивнаш, уьш. Минвар, Пригожин власть хьалаьцна ваьлла моьттуш. Я готов сядь на себя ответственность. И хуй, да. Сулейманов, цунах хӀун олу, а? Ша Пригожине бара Ӏаттилла, ша цӀанвеш дуьйцу къамел ма ду, доккхум ду. Яхь со, я да, дух доккхум. Ахь дин байӀат гойту вай, Сулейманов. Нахе бехкаш баккха кийча ву хьо, хьажал, хьо гойту. Сложный час. Мы единая сила, и я, его руководитель Сулейманов Джамбулат, готовы взять на себя ответственность по стабилизации ситуации в республике и в регионе до проведения очередных всенародных выборов и референдума относительно статуса независимой Республики Ичкерия. Я уверен, что мы сможем создать новую команду из достойных чеченцев, не запятнавших себя связями с кадыровской властью и с российскими спецслужбами. Отнеситесь предельно внимательно и серьёзно к данному заявлению и будьте готовы. ХӀа, кхин дополнительный къамел деш лаьцна сигнал, сигнал передача. И дика хуьлу хьуна цу тӀе. И хӀу яра, хӀу олу цунах, хьала заманахь хилла ю, и та ти, телеграф яра, хӀу яра. Телеграф санна бӀаьргаш теӀош, кхин дополнительный сигнал, шуна цу Джамбулат дӀалуш, хьажал хьан дополнительный. Правый бӀаьрг бу цуьнан бехкалуш, пуч бича, сацалуш. Цхьа толуш, кхуш толуш, сигнал, ши из координаты, дӀалуш, ти, ти, ти. Донна жижинаш меттана валлай. Сразу и лакхетиеш ма ю цигахь, и волча къамел. Нахе цхьа бехкаш бохуш ву. Печать деш дац, печать тухуш, иштта как бы цхьа эзан деш. Крикслам нойнер хьошал терхер вохшач вирзин. ДӀаваьлла, тахана вар вари? Терхер вохшач вирзин. Да, нормально. Тера деш шу бай вообще? Вуде, вуде, тера лелаш вай. Тера ца вохш, ма ца вохш. Дера шу деш ду хьош. Массана. Микаил, ну, вайн чу, вайн подписаться дина радио Маршал. Вистхаллет, Микаил, вистхаллет мегар ду важа. Дон ахча вистхаллет мегар ду. Ва алайна ва алайкум ассалам ва рахматуллах. Дон ахча хьонка цам беш дани ту. Значит, ты черемшу чистишь там, да? Руки заняты, походу. Или уже, как бы, употребляешь. Аш наеш, я цан, чу ян шайн. Да, да, я тоже против того, чтобы дон ахча, короче, как бы, в правах урезали. Дон ахча, хьонки мачи биером, ты знаешь, что такое? Это черемша тоже. Он в мечети, Ибрахим, да, и быстро шёл, после середины уже в мечети же нужно просить. Он, наверное, уже просто дома. Без наушника уже спать не может, поэтому спит уже. Ты как у Зурзикети, жена рядом. Халиф, и цхьа арз хуьйцу, цхьа движение юкъ, и хӀора цхьанна долу арз а хӀоттайо, цхьа программа хеза ю, хьазан хӀара яцара. Это дети. А? Кинокомпания Warner Brothers представляет. Фильм производства Марка Лестера, Мартина Каана, режиссёра Марка Лестера. Дольф Лундгрен. Доккха ду, эт кино хьажа ара иккхина, иза Суна гуш ма яц, и хӀу яр? И та, хьараххал и та, и юкъ, и просто сурт бен дац. Ла, оцу шен голос дона, Мустай. А? А, оцу шен голос дуй хьална. Да. Со-м ара ахт варе, Закаев Зӏакберг, ат кино хьал 30 шо хьал ара иккхина, хӀинца йогӀуш вац кхуза. И цӀинаш лестос, и цӀинаш лестос. Цу кино хьажар проблема хӀу яра, и кино хьажа ваьжа, и голос лергаш чу дӀа ца долуш дац, зудчун, тега, бери, котами, массо а хӀуманна цо перевод де, и лерриг голос дӀа ца долуш, цхьана кӀирнах лерехь векара кхуьнан. Иштта голос хӀоттош цхьа программа бан хьуна хаьа, Халиф? О, юьсап, дукха хӀума дала даза цунцарна. Субхан, хӀу голос? ХӀу голос? Ас иза хӀоттинарг дац. Цуьнниги. Делахь режиссер ма чӀогӀа кино йоккху, хьо чохь воцуш цхьаъ кино яц бохуш, тора и цхьа дийцарш, анекдоташкара дӀаяханера иза. Дела вадла, 21 векахь цхьаъ YouTube чохь реклама яц, иза Зӏакберг хьаеш бен. Хьуна хӀокхо ша мел йолу пробить ю кхуза. Голливудский звезда ша ерг пробить ю кхуза Зӏакберг. Массо а канал ша хьукъина вас. Ала главный роль, массо а кино ша хьукъина вас, тӀе ца бац. ХӀара юьйцу, Мустанг, Дольф Лундгренах лаьцнарг хӀара юьйцу? Ой. Ой, ой. Со Арахела вац, Расул Гамзатов вац. Со Веданара оперуполномоченный Къуддузов Ӏумар-Ӏела ву. Ой. Со и цхьа метте милице ялаш хьан вохуш, кху чуьра ког ара ма баьккхина шимма. Ой, ой, ой. Вала, уполномоченный, уполномоченный. Дар бакъал дерг хьалдаьхча, чу дара. Къуддузов Ӏумар. Ибрахим, Ибрахим. Хилларг хӀун дара, хьан? Оцу шина зудчун юккъе охьа а хиъна, шийла ву ша аьлла, эпс боьттина, цаьрца мел дуьйцу ду, ил дикиг ла доьхна, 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 хьала а иккхина гуш яйлара хьо аса, хьажа. Оццул юьхьӀаьржо хилар дац доккхум ша хиннарг хьагойтуш хилар. Цаьрца некъа ваьлла, цаьрца эр дика ду, лаьа ду, повесть. Со даже резко бац, цхьа жима цхьа болх бина, ас цхьа убери, хуй, цига болх бина, ас. Просто церан и гӀурт бац уже цхьа сходу дац, даже гӀаьскхи нисъелча, иштта цхьаьна гӀаьскхи моттуш суна хаьа шуна, олий хой тарас дац. Но и гӀурт ца бийцийта пассажираш буй. ХӀокхеран чӀогӀа а ладоьгӀу, короче, мел дерг хьадуьйцуьйту. Цул тӀаьхьа, короче. Ракелов гуш вац, ша цхьа хӀума динарг вац. Со хӀинца хьан воху шуна боху, иза хӀинца а диц ца делла ма дац суна. Любой цхьа движение. Диц делла, шен бакъал ду, иза тера хьалдаьхча, эро приход дира, диц делла. Иза, и Альби Бак Шварценеггер, олу английский маттахь, иштта Альби Бак ву-кх яра. ХӀуъа хилча а кхехкаш лаьцна, эцкан боху, Альби Бак олу, хьан воху кхузахь берг. Доккха хӀума до, ас ойла еш Ӏийна со. ХӀунда за последние 30 лет хӀокху дуьнен чохь дӀа ца волуш президент Москва легорнера Путин ву, Ким Чен Ын ву, Белоруссера иза а ву, Лукашенко а ву, Эрдоган ву, хӀара президент ву бохуш ву Зоккберг. ХӀара пхи стаг воцу, кху дуьнен чохь мел верг стаг вац президент хила, вала а велла, дӀа а велла, ден а велла, юхане хьа а баьккхина, дӀабевлла. ХӀара пхи стаг ву хӀокху хьийзаш. Там цунна хӀума дан, хьа, иза. Каждый къамел ца хилира. Ша вай цараг вала а вела, къемат де дӀахӀотта, цо ма де зака хилла валар ду дуьнен чохь вехар цо бо, къемат де 50 тысяч лет дахдалар бахьана и хила мега цунна, и вела ца вон, да? И мер айн тӀом. Закас муха боху ца хезна, нуьцкъала вогӀуш волуш санна цига. Ас хьаьра сайн тӀелоцуш хӀунда аша давай бахьа. Хьуна хезарий цо, оцу хӀокхахь вайн хьалха долара къам аьлла. Итт стаг хьала охьахиъча къам ду ма олу хьо. А, Халиф, иза до Джовхар вара, Джовхар вара, дин къамел дуьйцуш вара иза. Цо дин къамел дара иза. Оцу меттехь Аллаху акбар аьлла, дерриг къам хьалагӀаьттара боху. И къам хьалагӀаьттачу къоман юкъахь хилла ша цхьаъ вара шуна, олу цо, ша цхьаъ вара шуна цу къоман юкъахь вара. На, хазийтара аса. Къам хьалагӀаьттина муха арахь болчийн къам иштта лаьтташ хуьлу, тӀаккха ша долу къам дац, цигахь цхьа дакъа ду и къам, хӀокхо ша долу къам хьалха лаьтташ дара боху. Махьшар майданехь ма ца хуьлу те гӀайна. ДегӀана къахьпанаш, шайтӀанаш, тӀиллой дегӀана цигахь вовшах а кхетта, в конечном итоге, опять из-за предательства, в первую очередь, этих же Кутаевых и так далее и тому подобное, значит, и консультативный совет кхуллу аьлла, сурт хӀоттийна цара. И нах лелош. Цхьа тобанаш тӀаьхьа а хӀиттийна, халкъ дуьйцу цара, маршо юьйцу цара, пачхьалкх юьйцу цара. Вот. ХӀоккхахь дуьйгӀун, вайга схьа а дуьйцу, цигахь кхин дуьйцу, а лелош дерг кхин ду. После выступления вот этих Черновых и представителя или заместителя полпреда Казанцева, вот, и къамел дина, цул тӀаьхьа дуьйгӀун Кутаевс дина къамел чӀогӀа осал къамел ду. Вот. Хьанах тера хеташ хӀуманаш? Тоху кхузахь цхьаъ дуьйцуш кхечанхьа, важа дуьйцуш лелош дерг кхин долуш. Цхьа хийцаделла хӀума а дуй цига гича? Законно бусалба нах. Но цель, иншаллах, это есть цель, значит, построить исламское государство. Потому что это только спасёт нас. Наша конституция — это Коран. Был противником введения шариатского правления. И вот глава администрации Чечни отмечает год своего правления. За это время в республике появилась дешёвая водка под названием «Кадыровка». Бусалба нахана хӀун дийца мега доккхал да. Дуй къарба а мегаш, дуй баа а мегаш. Иштта лаьтта дан мегаш, хӀун мегар дац. Раваил баян. Баян. Порвали два баяна. Кхо марха кхаьбча. Роял баян чу хӀума. Цхьатера ма ю кхин, ша, например, халява, халел, хӀара мел тера ду ди дешнаш тӀехь. ХӀинца наиб олу, гӀазкхаша наибнуть олу. Мел тера ду, ша дерг тера ду, наиб еш. ХӀора ша хилла наиб еш лелаш. ГӀазкхаша кхечу кепара олу. Доккхал иза, палестинцаш дуьххьара уьш бара суна иза урамашка охьахуьйсуш, цхьа йохийна зданеш. ХӀара вай пачхьалкх кхолла, вай билггал лерина делахь, суна а, шуна хаийла лаьа. Вай тӀом бан а безар ду шуна. Вай цхьадолчеран дала а дезарг хир ду шуна. Вай къийсам хир бу шуна. Вай чӀогӀа хала ван а езар ю шуна. Амма нагахь санна, хӀинца хӀокху хьагулделла долу хӀара къам оцу лаам тӀехь делахь, ас сайна тӀелоцуш шуна декхар хӀара некъ дӀабахьа. Эццехь, и хӀинца ас дуьйцуш долу адам, и маьхьарца, и майда иккхар, Аллаху акбар аьлла. Со цхьаъ вара царна юкъахь лаьттинчарах, и мохь тоьхначарах. Дера вара ду, хьо цхьаъ валахь, последний, и ша мел верг, охьа а тӀе а эцна, хӀинца а лаьтта бу хьо цхьаъ, дийна ву хьо царна юкъа. Шеко йоцу, цигахь мел тоьхнарг ахь ваийтина хьуна. Дункан Маклаун ба? Ламаз карладаккха, ламаз. Где я только не был, бохуш. Где я только... Ца хезна. Парма ца хезна. Бра, пхьагал шука, зӀамка гини хьуна. Алла, пхьагал зӀамка. Ассоциация ветеранов независимости российско-чеченской войны. Иштта общественная организация ю, и цхьаьнатухаран хьокъехь учредительный цхьа совет вовшах а кхетта, интернет чу, скайп программа яра, кхегар яра, яра со эцу юкъахь хир ву, цундела и шуна довзийта боху вай, хӀунда аьлча хӀинца нахана вай хӀун дуьйцу а ца хаьа, тӀаккха дукха болчаьрга. И хезна дац иза. Амма вай чечен пресса чу диллина дара иза, вай пачхьалкхан информационный гӀирс чу, иштта болх хилла шуна, тӀаккха иштта учредительный эц гуламмо, масала, иштта хӀара де кхаччалц хизар куьйга иштта хаьржина ву шуна аьлла. ТӀаккха таханлерчу дийнахь и тӀечӀагӀдийр ду аьлла дара вай. Дуй, хӀинца, масала, вай цхьаьна кхеттачул тӀаьхьа. ХӀинца висица боху, и низам царна, и вай тӀечӀагӀдой, и тӀечӀагӀдали, хӀинца Ахьмада предложение йи, масала, и цкъа виситиг вахьа а диллийтина, а виситиг аьлча а хизар. Собар де, со готтар диканиг олуш. ХӀара аша я хӀара кхажийла, шу цхьаъ хаьржина валлалц со ара волуш, нохчий чуьра дац, вообще цхьа а отношение оцу балхана ца хилийта, да? ТӀаккха шайн юкъ, тӀаккха шу чу ваийтар ма ву, со вуй, дика да тӀаккха. Шайн болх бен. Пхьагал йоцу шух, видимо, Не, не, иза дара иза, до, цхьа, сайн цхьа вохшун Ракелов вац, со цхьа, и цу собар дел, иза гойту. И тун хӀумс дац, хӀинца до, жовхӀар жихӀад кхайкхина, бахьту гӀазот кхайкхина, хенахь тига цхьаъ виснара, оккхарга кехат дайтина, дӀавахана, хӀинца эццига цхьа кхаз долуш хенахь, вуд, вуд, Ой. Со Арахелов Жиму. Ой, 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 это. Со веднар оперуполномоченный Къуддузов Ӏумар-Ӏела ву. Ой. Со и цо метта милиция ялаш хьавохшун, кху чуьра ког ара ма баьккхина Жиму. Ой, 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 это. Иза ю трюк. Да, башхало яц, просто 30 шо хаа дӀаяьлла, оккхарга миска кӀажъелла, тунца иза момент ю. Круговорот, тук, да, им круговорот. Где я только не был, бохуш, перечислять еш, оцу меттехь хилла со, кху меттехь вара со, цу меттехь, тӀом бечу меттехь, цхьана меттехь ца хилла иза. Почему-то. Ну, масса меттехь хилла, кхечу меттехь. Йоькхучу меттехь хилла шу и санна, йоькхучу меттехь. Лучше цкъа а ца хуьлу. Дела, цуьнан бакъдерг дийцича, цхьа похождение ши, цуьнан личности, цуьнан разный, вообще интересно, да, отсюда. Просто в данный момент лелош дерг цхьа иштта хӀума дац. Просто шаьш дӀахӀоттадеш долу, шайн хабашизм хуьлу иза, я цхьа кхин идеология хуьлу иза, я на ваххабиста цо перескочить, на ваххабизм хуьлу иза. АллахӀ аьтто бойла церан просто от имени государства, от имени, там, политического какого-то движения, цхьа иштта и деш хилча, вот и дукха ма ву. Так, шайн Къуръан-суннат дӀахӀотта, цу тӀехь цхьа а ала хӀума дац. Просто чаккхе а йоцуш, Инди, Китай, оцу юкъахь хӀинца а хьажа цхьана ву баха лелаш. До того йоккха йолуш меттиг хӀинца. Короче, чекхвала стиг вон тесна. Иштта йолуш ю-кх меттигаш шошка. АллахӀ аьтто бойла. А, ИбрахӀим, ша хӀуъа хӀоттош хилча, цхьа хьаъ дӀахӀоттош далахьара ма дарий цхьаъ. Шаьш дуьйцу мунепикал дац, мунепикал цхьана хӀуманна тӀехь ойла ца соццера. Цхьа хӀара йолу хӀума цӀа цхьаъ олу цара, юха важа олу цара, хӀара олу, важа олу, цхьана хӀуманна тӀехь соццуш боху. И мунепикал царна юкъахь лелаш ду-кх, наоборот. А собаде, собаде, важный момент ма ца гайтина, дӀа ма ца хьажар вай цунца. ИбрахӀим, хьажал, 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 цо хӀун боху. Собар де, сан де, со готта диканиг олуш ас. ХӀара аша я хӀара кхажийла, шу цхьаъ хаьржина валлалц со ара волуш чу дац, вообще цхьа а отношение оцу балхана ца хилийта, да? ТӀаккха шайн юкъ, тӀаккха шу чу ваийтар ма ву, со вуй, дика ду тӀаккха. Шайн болх бе тӀаккха, со аса хьан дӀа ву, со цхьа звонок я еша а ву со. Да, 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 хьан звонок тухий, хьан волахь. Хьан мотт а тухий, хьан волахь. Вот и момент яра хьуна тӀе тоха езаш. Аз охьабилла волуш а боху. Оццул боьдуш гулам болчу, юккъехь хоржу цхьа главный цхьа стаг волуш. ХӀара муха хета хьуна Илон Маск? Провели. А провели выборы на основе Конституции 92-го года, где было чётко прописано, что Чеченская Республика субъект международного права, независимое, суверенное, светское, демократическое государство. И ОБСЕ в своих отчётах и протоколах, которые они отправляли в офис, они и фиксировали именно вот эту позицию, да, что Шарик, вайн ши тема, со. И шаддак ха, цун хай, светский, демократический, иш на основе этого бен. Или ца дац. На основе этого выборы в 97-м году, которые ОБСЕ признали. Да, вайн ши тема, чо за, вай хир дуй, тяри я, что целый мой. Ца ваде, таллам бо вай хӀинца аса Закаева тӀехьа ша звонок ян хьавола. Не, а хӀинца ша вегаш запутать вич, на 92-й шариат, шариат 92-й шарикат, тарикат, цхьа хӀума яздина, храм Исуна, мы здесь, мы там, мы демократия, мы меритократия бохуш, а ша дегаш там запутать вича, тӀаккха ахь дуьйцург а, кхечара дуьйцург а, массара дуьйцург иштта, ша дерг цхьа пустословие хуьлу аса хета, цхьа, уже кхечара дуьйцург а дош ца хета цхьаммо, кхечара цхьа хӀума дийца долуш. Иштта цунах дуьйцуш ду и кхара. Полностью из шкуры вылезать деш, цхьа демократия хуьлуш, потом даже однополый бракаш, короче, предлагать еш ю кхарна бохуш, шаьш золотой середина лаьцна царна юкъахь бохуш, иштта. А потом раз шарикаташ ду, иштта дӀа а хьа а кхийсалуш. Цул тӀаьхьа кхайра ша болу гӀурт а, тӀаьхьа уже следующий цхьа боьлхуш берш буй, который уже шайн цхьа къоман цхьа хийцам хир бацара те, хӀокху хӀуманах цхьа къоман цхьа пайда хир бацара те бохуш, уже лелаш берш, они точно так будут восприниматься, как балаболы. Иза ду негатив всего вот этого. Ибра, хьажа, ницкъ звонок туан хьаво эла ту, хьажа, сурт хӀотто вай. Цхьа стаг хоржуш цхьа момент ю. Иштта цхьа хоржуш ма буй, ачча гула а бина, хьа а гулина, о, жонка хьала а ян. Хоржуш ле, саг волуш, Закаев ара волу. Ара а ваьлла, цо звонок туху. Телефон дӀатуху цо. Интересно. Кертахь асар деш волчо хьаоьцур ю те хӀуттуна иза? Алло, али. Я дӀо бизнес дерзош, жаӀуниг тухуш ю те иза? Я прямой къутӀиниг дӀатухуш ю те? Иштта меттехь хьаьнга тоха еза и телефон, я? Лубянки. А, уьйр, да, хӀу яра, боьдуш кхузахь гулам боцуш, ахь телефон дӀатоьхна, хьо арсар деш волчу, алло, аьлла, хьаэцча, хӀо меттигахь боьдуш гулам бу, аьлла, ахь хӀун юьйцу, аьлла, шен арсар дан дӀаволур ву, хӀума ларда а ма вац, аьлла. То же самое, жаӀу иштта кхетар вац, Закаев. Цигахь хьо ца кхийтар, цигахь выбирают ветеранов чего-то, ветеранш выбирать, какого-то председателя общества ветеранов. Цунна интересно яц и должность яц. Уже там где-то уже решили кого-то поставить. И ша хӀинца кху юкъахь вац, шаьш выбрать еш, шо юкъахь цу хьекха ца еш аьлла хӀинца. Ша уже решённый дина вопрос, то есть незначительный вопрос, то есть ца пайда боцуш вопрос дац. Цхьа министр вац, хорошо, вег дӀахӀоттаеш, вег хӀума дац цигахь, цхьа пайда боцуш цхьа хӀума ду, ду. Аш шайн выбирать де, со ара волу, со декъахь вац шуна аьлла дац, типа такого. Шо полный демократ аьлла. Шо юкъаэттар вац, шо вукху шан аьлла. ХӀума дара иза, да, улиш шас. ХӀу ю цара выбирать еш шайга, хӀу ю цара? Вай цхьа организация кхолла еза ветеранов, цунна председатель харжа веза вай бохуш, цхьа хӀума ду цигахь дуьйцуш дерг. Спектакль чӀогӀа лела цара, Дела, Дела, лела. Кута цхьа кхо-биъ бутт хьан яра, то студент ву бара, то Европе хьан воуьйтуш. Иза хьан бехканий деша дӀахӀиттина, цхьаъ ма ву, хьаста чу ваха, къамел деш Ӏаш. И Джохар валийнарг шаьш дара, иштта дӀахӀоттинарг шаьш дара. И Джохар ван а валалехь, дуьйна цхьа шаьш къаьхьа дедина оцу Нохчийчохь бохуш, къамел деш схьа. Ма дӀатийна массо. Ам дац? Хьо хезча. ХӀинца самбол декхар ду наш. التي كانت في الكتب المدرسية. لذلك لم نحن نشعل هذه الحرب. ضمائرنا نظيفة. شايف إن بدينا الأسلحة البيولوجية، أكبر محطات الطاقة النووية. Анжел, да. قد قامت الصلاة، قد قامت الصلاة، قد قامت الصلاة. Къамат де, да. И хӀун ду ца кхийтира? Вай, хьуна юххе цигахь цхьа хилла. Хьо цхьа террорист эр ду церан, бехк ма билла, хьалхашка. А, не, не. Я с наушником была. Иша маситтус хилар сун, Саляф, когда ещё с нами был, и он вот так вот вопить начнёт, а у меня включён телефон, и все, кто со мной в одном зале, начинали бел. И хӀун ду бохуш. Oh my God, олий ваха уже. Дела, цуьнан соседаш бац. Ваьш дерг дӀадирзинчул тӀаьхьа Саляфин соседашна цхьа къоман турпал велла, иштта цхьа еза ма вац цунна шо. Вышка а гӀоттина в его районе. Ӏовсан хуьлу юккъехь, Вашингтон юккъехь, прямо напротив Белого дома. Саляф там завывать будет. Лучше всех имамов. Цхьа чёткий студийный азан, да, Саляфин. Иза как диск в подарок. Тоже приложить деш к награде. Свой салафи надзиратель, хороший репостчик. ДӀадижаш. Вай ца ма дижа дийнахь ас кхуза хьакхи кхазба ваш вахана. Закаев цига чохь начальник хуьлуьйтур ву вай церан, начальник шерипата. Свой салаф надзиратель ву дийнахь кху салафи мохь кхойкхуьйтуш. Уггар чӀогӀа аппаратура яц, кечаш хӀиттина даккхий камераш чу. Кому ещё шарипат? Бохуш чу мохь беш. Ма чохь ца хилла боху дара цара. ДӀахьаьхьна, цара чохь ца хилла цигахь бохуш. Ибрахим, тӀаккха иза тӀера иза вац, хьан зе бохуш, и цо санна иштта валар, массарна Ӏарбо мотт Ӏамор бу, иншааллах. Юха-юха олучу, муха аьлла иза? Дела, я и накъост лаца а лаьцна, и вайла а вина. Цуьнга а Ӏембайта мегар ду, Дела, цо бойур бу хӀунда цигахь шен беш догдийта. Гу, я вала, и. Священный бу ца бахарш, мотт хӀинца Ӏамбе бохуш. كذبت ثمود. كذا، كذا، ذل، كذا، ذ، ذ، كذا. كذبت ثمود. الشهر الحرام بالشهر. الشهر. الشهر. الشهر، الشهر. حرف. الله الرحمن الرحيم. رحيم. رحيم. بسم الله الرحمن الرحيم. حيم. بسم الله الرحمن الرحيم. أعد الله. أعد، أكك العين. أعد. أعد، أعد. ثم لقطعنا منه. لقطعنا. ثم لقطعنا منه. لقطعنا، لقطع، طع. ثم لقطعنا منه الوتين. Дела, ма кӀаза оцеран. Церан оцу доьшучарна намного цул дика ваха произносить ма ду. Нис яхьа валур иза. О, дин, ас клуб чу дӀа а гулбеш. Сахьт а кхойкхуш. Иштта чу гӀажмаш тухучу, учитель, устазик. نام خواجہ پہ کوئی مانگ کے دیکھے تو سہی، دل بھی دے سکتے ہیں، ارمان بھی دے سکتے ہیں، ہم تو خواجہ کے لیے جان بھی دے سکتے ہیں، جان بھی دے سکتے ہیں، جان بھی دے سکتے ہیں، جان بھی دے سکتے ہیں۔ نام خواجہ پہ کوئی مانگ۔ Кейсина со йити, тес. Чу шечи, законно. Движение. Полностью ше вол унах цӀанба. Суннат вар деш, вон, пайхамар ву деш, ма. Вай дай цӀера арабахар, вай къам Ӏовжадар, вай къоман ницкъ бар, вайна диц ца деллий, вайна вай мостагӀий муьлш бу хаалий, вай бекхам боцуш хӀума дуьтур доцийла, вай мел чӀогӀа кхеро гӀертахь, вай кхера ца деллийла, нохчийн къам дуйла, нохчийн пачхьалкх юйла хаийта, оцунна цхьа бахьана ду тахана кхузахь дийца. Ткъа кхузахь дуккха а Дехьара, сехьара, тайп-тайпана пачхьалкхашкара хьабаьхкина нах бу, со а Турцера хьавеана. Хьавеана, тӀаккха и доккха беркат ду иза, хӀокхо гойту нохчийн къоман барт хилар, нохчийн къонахийн барт хилар. Къоман барт хила безаш бац, къам доккха ду. Къонахийн барт хуьлий, къонахаша къам дика дезаш дуьгур ду, дан дезарг къомаца лела дийр ду. Цундела Дала тӀаьхье беркате йойла. АллахӀа гӀазот. ХӀокхо буьйцу бан къонахий шаьш бу бахкара къонахий, вист къонахий буьйцу кхара. Да, да, цара определять деш ду къонах, мила ву къоман. Да, да, вот. Кто пайда мила ву, кто есть кто, короче, как бы, хӀокхо хӀара мах хӀуманаш ю, но Масхадовс. Шен заманчуьра дуьйна, шен заманчуьра дуьйна Масхадовс хӀорш полностью кийла бу аьлла определять бина бу, хӀинца хӀорш бу къонах, муьлш бу бац определять. Йо, дӀахӀотти, кхахьпанаш ду бара, Масхадовс. Да, да, и сразу и вот еза. И после таких речей сразу Масхадов дӀахӀотто еза. Сейчас покажем. И в связке ца хилча нийса ца хуьлу тӀаккха. Вонхе буьйцуш вуьйр ву там. Кхара хуьлаьцна хӀун боху Масхадовс. Вообще, цхьаьна тасийша ю. Да, да, кхахьпанаш, шайтӀанаш, кӀиллой дегӀана цигахь вовшах а кхетта, в конечном итоге опять из-за предательства, в первую очередь, этих же Кутаевых и так далее и тому подобное, значит, и консультативный совет кхуллу аьлла сурт хӀоттийна цара. И нах лебеш. Цхьа тобанаш тӀаьхьа а хӀиттийна, халкъ дуьйцу цара, маршо юьйцу цара, пачхьалкх юьйцу цара. Вот. ХӀоккхахь дуьйцу, вайга схьа а дуьйцу, цигахь кхин дуьйцу, лелош дерг кхин ду. После выступления вот этих Черновых и представителя или заместителя полпреда Казанцева, вот, и къамел дина, цул тӀаьхьа дуьйцу Кутаевс дина къамел чӀогӀа осал къамел ду. Вот. И хьайгара хьатасса, и цхьанна а тесна, иштта хӀуманна деза цунна. Мустанг кху чӀогӀа ву. Да, связке хила еза иза. Да, вуьшта непонятно хуьлу иза. Подожди, санна заявление ши цхьаьна хила дезаш ду. Ош кхуза цхьаьна дерг къонаш барт хилча къам, типа, иштта боху деш, движение йира туда-сюда. То есть хӀокхо определять дан дезаш ду, как бы, кӀийло вац, хӀокхо определять дийр ду. Къонах мила ву, къам мила ду. Цига яри, цо микрофон дӀахецча, сразу лату еш яри. Къонахий аьлла дош ма аьлла цо. И чётный цифра шен дезаш ца хилча, деа нечётный дитина, уьш дӀахьал ца даьхна иза. Математика, Ӏарбаш придумать йина хилча. Деа нечётнаш лело до, чётнаш юкъара даьхна. Великим лжецом, ялгӀанчи Даджал, блядь. Правоверные мусульмане и истинные православные христиане. ЯлгӀанчи, блядь. Будут И не Не для того я растил тебя, чтобы ты жил в страхе. Вырви его из сердца. И здесь они все полягут! За честь и славу предков! Тумсо мел террор вари говран тӀехь хилар. Со шайх вац. Суна гӀуда чуьра дӀаделлара хӀинца. Меттан вай воккха молла волчу гӀой, хӀара нира аьлла тхан, оха хӀун де аьлла, цуьнга хатта. Запад сейчас победит, нам вот тёплые места нам отдадут, а мы, соответственно, туда натовские базы поставим, чтобы он нас защищал. Ку-ку, Путину ша хӀоттуьйтур яц боху. А вай, иншаллах, Аллах базан шийтталг ю. Вай Аллах ву пурба лохь, вай ницкъ кхочехь. Масала, тахана вай лелош долчонах, вай беш болу балхах, яра кӀезиг хеташ, вай гӀийла хеташ болуш болу, вайл чӀагӀбелла болу вежаршка а боху вай. Валлахи, юха тӀаккха нийса дерг дуй, хьан билгалдаьлча, коренными зубами Дала мукъалахь аса хьалоцур долуш ду вай, цу тӀера довла долуш дац вай. Билггал хьан билгалдаьлча дуй. Юкъа довга дерра. Цундела тахана Западо цхьа а нийсо яц шуна. Я цкъа Западо йина а яц шуна нийсо. Ас юха а боху, противостояние Запада и России, со на 100% на стороне России ву-кх. Масала, вот цу шинехь юкъехь йолуш йолу противостояние, потому что Россина мел Ӏамийна, Россияс мел лелош долу хӀума с подачи Запада лелийна дац историяхь, я хӀунчул тӀаьхьа лелорг долуш дац. Иза корта бу, яра цунна хьалха луьйш жӀаьлин багу ю, кхин цхьа хӀума а дац. ТӀаккха корта боьхча, цунна намного бусурба нахана цунах пайда алсамо го. Цундела ас цу тӀехь чӀагӀ болуш, ца деш, хьадийна дуй вай адам, по факту дуй. Даже вот хӀунца шолгӀа болу тӀом баьлла Гуьржийн махкахь вай нах дӀабахана шайна Ӏийна болу вай бу. Заманахь дуьйна дӀа а бахана Ӏийна болу вежарий буй, хӀунца вай цӀера арадаьлла долу чкъоро оживить дина, вай гӀиллакх делахь, вай гӀуллакх делахь, тӀаккха юха Ӏарбой а чу баьхкина, дин а дойзина, ткъа хӀунца гӀарчӀ аьлла шайн мотт буьйцуш, бусурба дин ша верг ца нисвеллехь, ша верг нисвелла вай ма дац. ГӀарчӀ аьлла шайн эца ма-деззара цӀенна бусурба дин хьаэцна, шайн маттаца, шайн гӀиллакхаца, динаца дукха чӀогӀа тобелла, нисбелла, гӀарчӀ аьлла вежарий а хилла дӀахӀиттина, масала, Гуьржийчохь Ӏаш болу нохчий буй. АллахӀ Дала сов бохийла уьш, цу тӀехь чӀагӀ бойла уьш. Яра ас хӀунда бохуш ду? Ма санна чӀагӀбелла, панки ша берш буй цо кху. Полностью ширипот тӀеховшина уьш. Шадерг оцу шарикан тӀера дӀадолуш ду-кх иза. Корень юй шарик. Пресса задавала Владимиру Путину практически одни и те же вопросы, например, о ситуации в Ливии. Говорили, не хотим убить Каддафи. Теперь некоторые официальные лица уже говорят, да, стремимся уничтожить Каддафи. А кто позволил это сделать? Что, разве был суд? Кто взял на себя это право казнить человека, какой бы он ни был? Говорили о закрытии неба. Ну хорошо. Ну где же закрытие неба, если бьют каждую ночь по дворцам, где проживает Каддафи? Лечению жертв. Да, мегаш ца хилла-кх. Цхьа суд йоцуш, нехан паччахьаш бай, нехан куьйгалхош, президенташ бай мегаш ца хилла-кх. Нохчий бен бай мегаш дац боху цо. Иза хууш дара, гӀаьсташна бай ца мега. Бай мегаш дац. Я хӀунда бой цара шаьш? Бай Ӏемам бу. Потом, это не мы, это НАТО, аьлча болу ма болуш. Дукха бойур бац хӀунда цара, уже потихоньку. Закругляться деш хӀума яц. Байинарш тоьар ду. КӀордачу совцош гина-кх суна уьш бойуш берш.